Я очень благодарна врачам, которые были у нас в реанимации. Они буквально мою дочь вытащили с того света. Первые сутки она у меня умирала. Я очень благодарна врачам. Я прям вообще поклон врачам. Ева вордӥськыкуз 790 грамм гинэ вал. Кык толэзьзэ реанимациын ортчытӥз. Кемалась ӧвӧл нуныез анаеныз ӵош вазь вордӥськем пиналъёслэн ёзэтазы выжтӥзы. Татын нылашез педиатр сяна дасо пала сюбег ӧнерчиос эскеро, эмсузэръёс юртто. Ну, соосты утялтоно, конечно, постельной бельёссэс но вошъяно, сюдоно соосты, взвешивать-тоно, вессы мед прибавиться кариськозы. Перинатальной центрын быдэс шаерысь кышномуртъёслы, вордӥськем нуныослы юртто. Секыт учыръёсы нылкышноосты эмъюртэ вуттэ санавиация. Центрын котькудзэ сямен вордӥськем нуныез утьыны быгато, тужгес но пичиез 630 грамм вал. У нас для этого есть все методики, все специалисты. И большая заслуга центра в том, что у нас не растёт количество оперируемых детей, потому что проводятся такие методики бережного выхаживания детей, которые не требуют, но не в большой степени, в том числе и операции на глазки. Перинатальной центрысь борддоръёс вылын татын вордӥськем но та вакытлы будэм пиналъёслэн туспуктэмъёссы. Соос улыны кужым сёто али центрын юрттэт басьтӥсь анайёслы но соослэн нуныоссылы. Вероника Ваулина, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».